ဘုံဘုံတို့အားလုံးမင်္ဂလာပါဗျာတပည့်တော်ဤဝင်ဖြစ်ပါတယ်ဗျာအခြေခံပါဠိပါဠကပထမတန်းအတွက်ပထမဆုံး lesson ကိုသင်ကြားပေးသွားမှာဖြစ်ပါတယ်ဗျာတပည့်တော် screen share ကိုလေးပြုပါဗျာ So this is English alphabet. And firstly, I have a question. How many letters in English alphabets? So let's come together. Yes, from A to Z, and there are 26 letters in English alphabet. So this slide show you how different between capital letter and lowercase. This letter is called capital letter A. This letter is lowercase or small letter. Capital letter, small letter. So this is capital letter A, small letter A. This is capital letter B, small letter B. This is capital letter C, small letter C. This is capital letter D, small letter D. Capital letter E, small letter E. Okay, so let's practice those alphabets. So let's practice. So A, B, this is wait. Okay, this is A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Let's practice that again. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Then I will show you a video about ABCD sound. So let's look at this. Okay. ဆိုတော့ဒီလိုပြန်ပြီးတော့ခဏက ABCD လေးကိုပြန်ပြီးတော့ကြည့်ကြည့်အောင်ပါဗျာ So and I will show the letters and I will find a letter. So tell me what is this? Okay. So what is this? C.
C. C. Okay, this one. What is this? B. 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 D. B မှာကြတော့တပြည့်တော့ပါဇက်ပိတ်ရပါမယ်ဗျာ B. B. What letter is it? V. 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 ဒီမှာကြတော့တပြည့်တော့အောက်နှခမ်းကိုအပေါ်သွားလေးနဲ့ကိုက်ရမယ် V. V. What letter is it? F. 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 ဒီမှာလည်းတူတူပဲတို့အောက်နှခမ်းကိုအပေါ်သွားလေးနဲ့ကိုက်ရပါမယ်ဒီမှာကျတော့ S. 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 What letter is it? T. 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 So we might confuse for this three letter L, M, N. Then I will show you what letter is it. It is L. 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 Next one is M. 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 This is N. N. ဒီနေရာမှာကျတော့ပြောတာရှာလေးကအပေါ်ကိုသွားပြီးတော့ထိုးပြမယ် N. N. L. M. N. What letter is it? P. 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 Okay. What letter is it? H. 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 Okay, next one. This one, what letter is it? Q. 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 Okay, this one. X. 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 This one is H. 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 ဒီကောင်က H ဆိုတဲ့တန်ထွက်မယ်ဒီကောင်ကြတော့ X. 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 ဒီကောင်ကြတော့ H. ဒီကောင်နဲ့ဒီကောင်နဲ့ပြောလို့ယူဆက်ရမယ် H. ဒီကောင်က X. ဒီကောင်က B. B. ဒီကောင်က V. V. နောက်တစ်ခုကဒီကောင်က S. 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 This one is F. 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 Okay. ဆိုတော့တပြည့်တို့ဒီနေ့ဒီ alphabets တွေကိုလေ့လာလိုက်ပြီဆိုတော့နောက်ထပ် lesson တစ်ခုမှပြန်ပြီးတော့တွေ့ပါမယ်ဗျာဒါလေးတွေကိုဒီ alphabet လေးတွေကိုတပြည့်တို့practice လေးလုပ်ထားပေးပါဗျာကျေးဇူးအများကြီးတင်ပါတယ်ဗျာ